Akashbani Imphal Wahengbam Rajesh na pau pajari ahanbada marueba pau Islam lining chatpasingi kumai Idul Zuha ngasi pangthokli lusingba kayana yaipa paujel pirakli Manipur State Film Award lisingani kunmari amasung lisingani kunmanga ngasi yantoklagani amasung Swasth Bharat Mission 2.0 ningthi na paikatnaba Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi Islam lining chatpasingi kumai Idul Zuha ngasi pangthokli kumai asi ayu angan badigi hauduna lining laiskulgi tharum singa loinana raijasda khundariba Islam lining chatpasingna pangthokli numit asiga mari leinana Raijapal Ajay Kumar Bhala Manipur Vidhan Sabha gi adaksha Thoksom Satyabhrata Mukhyamantri Yumnang Khemchan Upamukhyamantri Losi Dikho Griha Mantri Govindas Konthokjam MLA Singh Thongam Basanta Kongkham Robindro Sheikh Nurul Hasan Manipur Pradesh Congress Committee Sipsena Manipur Pradesh yauna luchingba kyana yaipa paujel pirakli Imphal gi Golapati Jama Masjid ayuk pung nipan makhaida Idul Zuha gi namaz pangthokani Sadar Bazar Masjidna ayuk pung nipan makhaida amasung Babupara Masjidna ayuk pung mapan makhaida namaz pangthokani hairi Tarataruk amasung tarate suba Manipur State Film Award lisingani kunmari amasung lisingani kunmanga yantoklagani Palace Compound Imphal leba Manipur State Film Development Society gi Palace Auditorium da award yantopugi thoram ngasi amasung hayeng pangthokani Thorom dura tarataruk suba Lifetime Achievement Award Makeup amasung Art Director Ngangbam Swarnajita piragani aduga taratare suba Lifetime Achievement Award na Academician Filmmaker amasung Screenplay Writer Arambam Lokendra da piragani Mana yanthokpagi thomda Raijapal Ajay Kumar Bhala Mukhyamantri Yumnang Khemchan Singh amasung Art and Culture Mantri Khuraijam Loken Singh saruk yarba yai Raijasda ain kaiba pamdaba thokdok sing thoktanaba ching amasung tampaki mafam singda security force na area domination yauna lakhotpa yaba sexual thorang sing lepa leitana lakhotli Manipur Police Control Room gi paun hai security force na ngarang lamlong area digi la loba ama phare mioi asi miam digi namduna sel khongatpada chenaban misak amani Pauduna makata na hai mioi asidagi 9mm pistol ama 9mm gi kapa yariba maru ahum phangki Amaromda Manipur Police na mioi ani palel area digi yungang amasung yungau singa konana fare mioi ani asidagi tongan ba yungang bottle samri marfunipan amasung yungau liter chahum marfudratare phagatki Kendra Sarkar na leibak asigi miyamgi yaifanaba tongan ba thorang kya paikali masigi manungda Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana asisu amani Yojana asi COVID-19 na maram oidna kumja lisingani kungi March dagi haukibani hauju phawada miyoi koti marfu hena napsagi makhada miyoi amamamda cheng kilogram manga fanghali Masi Kendra sahi tarani toy mapung pharaba NDA Sarkar na paikatpa Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana gi makhada paikatpa khongthang amani Awa saitheng nanglaba maruoina lairabagi pangkhai makhada leiba imung manung singidamak kumja lising ani kunmari gi January amadigi yojana asi sahi manga sangdokre hairiba sahi manga asi sarkar na lupa koti lakh 18 lising marfu hena chading tawgani Manipur asu yojana asigi makhada mioi kya kudong chaba phanglaba Imphal East jiladagi mioi amana asumna hai Pradhan Garib Kalyan Anna Yojana Khudong Chaba Phangba Miyoi Amani Aigi Imungda Miyoi Manga Lei Tha amada cheng kg kun manga lemna phangli scheme achi chahi manga changdorakpada Prime Minister Narendra Modi na luchingba NDA Sarkar asibu lairbusingi mateng pangbi bagi damak haningai letana thagatpa phonglokjari Chandel Jilla gi oina electoral roll special intensive revision SIR lisingani kuntaruki BLO Singh supervisor Singh training program ngarang deputy commissioner office ki conference hall na pangthokre maduda Chandel Chakpikarong amasung Khengjoi subdivision gi SDO ERO yauna official marphudra manga henbana saruk yaki Anal Naga Government Employees Welfare Association Chandel Sinduna Chandel Jilla da leiba Anal Community Mahiroi Singi oiba Career Guidance Seminar mangarang pangthokre Thoramadu Chandel gi Panchal Community Hall da Anal Land Rule Pangpi Headquarter ga kusamaduna pangthokkibani Paugi maraktana break ama
State asigi tongan ba Anganwadi Center singi Anganwadi worker amadi Anganwadi helper sing launabagi online application form thajin bagi matam hana me gi tang kuntarukta oirambadu lagliba me kunipan phawba sangdokle aduga written examination amadi interview June gi tang amadagi June tara phawba pangtukani tawramba adusu matam kaktana yeithokle haina social welfare gi director na khangalagle akupa marul gi damak departmental website www.socialwelfare.mn.gov.in da changbiyo lamdam asigi transgender singna thengnariba kudongchadaba singi matangda Directorate of Social Welfare Government of Manipur na sillangdona khananenabagi thoram ama chatliba tha sigi tang kunthra thang janumi ki ayuki pung tara taba matamda Imperial Hall Classic Grande Chimairong da pangtok chagadori khananenabagi thoram asida lamdam asida leibiriba transgender singi yaifanabagi damak thabak tobiriba stakeholder NGO sing CSO amadi mari leinaba sing yauduna lamdam asigi transgender singbu hena yaifanabagi matangda khananenagadauri maram aduna saruk yabiniba singna mari leinaba district social welfare officer singda mangjongnana akupa marol pisinbinaba khanghallakli loinana district social welfare officer singnasu khananenaba sida soidana saruk yanaba amadi transgender singi yaifanaba khongthang sing lokhatminasi haina director social welfare Manipur Sheikh Abdul Hakim thorokpa cherol amana fongdorakli tabiriba pawasi Akashvani Imphal legini Swasth Bharat Mission 2.0 ningthina paikhanaba Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi Nai Delhi da yankai matoi suba pragati mifamda saruk yaraduna Pradhan Mantri na hai solid waste management ga mari lainaba infrastructure waste processing plant amasung governance plan atuba matamda loisingadabani Pradhan Mantri na sababati oiduna pangthokiba mifam aduda raija mapanda lupa koti lising kunthra changna paikhaliba maruoiba infrastructure project sing railway power amasung lambi thongi matangda nahongnana yengsingki Sahargi lamsingda rooftop solar sinaba hengaranabagi thabaksu Pradhan Mantri na khanganki mangnai rooftop solar asi maigi bill handhanaba amasung energy security phagarhanbaga loinana yumthong khodingda clean energy phagarhanaba mission mode oina paikhatpagi tangai fadaba lai haiki ngasi phongba pausi singi baroi pausingi dama hojik Khaidem Geetchandra leire Geetchandra Thagasari Rajesh International border dagi kilometer 35 fawda leiba illegal structure khudingmak lokthoknaba Home Minister Amit Shah na khangan khiba amasung demographic change amadi illegal immigration chahi amagi manungda report pirak aba khangan khiba ki pawang na tongan ba pawsing na ngasi Manipur do phongba pawse sing hanba lamaida maroiba pawsing oina phongnari pawsing asi tongan mongda headline tawduna Sangai Express Manipuri amasung English edition Pongnofam People's Chronicle Nahalgi Thaudang Huyalan Pau Manipur Mail Ganphu Mail amasung Hills Hornblin Express pawse sing asigi hanba lamaida phongri International border dagi kilometer 35 fawbuda leiba illegal structure khudimak lokthoknaba yathang tawthakre honglakliba demography yengsinnaba committee semlakpa puari oihoragani Khemchan haiba paw amasung nongwai marakta kuki amadi naga frup anigi singi lanchu leptre haibasina sanalebak pawsegi ahanba amasung anishuba headline tawri Manipur irangda Supreme Court na hai case singi trial yangsil hannaba mathau tai haibasina Sangai Express Manipur edition ge ahanba headline tawri petrol liter amada lupa chamaga taranithoi paisa taruk yauraba yai haiba paw Sangai Express English edition ge ahanba lamaida phongri regional party semlabusu party eduda huranba MLA yaukrabadi kanaroi haibasina pongnofam pawse ge anishuba headline tawri pawsi People's Chronicle dasu tonganba mongda headline tawduna phongri Manipur da mioibagi hak khongaungnabagi thodok kaya thokleba asigi matangda NHRC gi chairperson da MPCC na wakat khibagi paw naharugi thodang pawsigi ahanba lamaida phongli pawsi Manipur Mail dasu ahanba headline tawduna phongli state khada BJP na power painaba hona khibagumna Manipur gi irang gi waroishin puraknaba honaram labadi ing taplamgani haiba paw huelan paw gi ahanba lamaida phongli tangkhun nagalong na kangpokpi asi district ama oina masak khangdi haiba paw Tamenglong Times ki ahanba lamaida maruiba paw oina phongli Rajesh Thagachari Geetchandra aroibada maruiba paw Islam lining sepasingi kumai Idul Zuha ngasi pangthokli luchingba kyana yaifa pawjel pirakli Manipur State Film Award lisingani kunmari amasung lisingani kunmanga ngasi yantoklagani amasung Swasth Bharat Mission 2.0 ningthina paikhanaba Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi
पाउ लोइजरे